Bang, abang kagak suka udara panas sih? Iya, Bang Dede, saya nggak kuat panas. Oh, abang udah kayak vampir-vampir aja yang di film-film ah, kagak demen panas. Iya, Bang, soalnya saya asalnya dari daerah yang dingin banget, dari gunung. Makanya saya nggak cocok sama udara Jakarta, panas. Iya, Bang, Jakarta emang panas. Apalagi zaman pilkada kayak gini. Panas banget, Bang. Kring. Kalau yang kayak gini nih, Kring ya, lu nggak bisa biarin, harus lu tumpasin deh, Kring. Soalnya gue yakin nih, dia pasti salah satu orang yang dendam sama lu. Iya no ye. Tapi gue heran, dia punya kekuatan dari mana ya? Bisa ngelebihin kekuatan gue. Hampir sama. Aduh, Kring, jantung gue, Kring. Jantung di sini mah paru-paru. Gue kira nih amplak gue. Ya udah sini. Ada. Lu kenapa? Apa gue? Jadi gue lanjut lagi nyari suap nasi ya. Sekalian gue mau nyari penabraknya tuh. Ya. Bentar, No. Hah? Emang lu mesti nyari banget ya yang nabrak lari itu. Lu mesti kejar gitu. Emang pelakunya siapa sih, No? Jahat banget ya orangnya kayaknya. Udah, Kring, nggak apa-apa, udah. Ini masalah gue bisa ngatasin kok. Ya, lu tenang aja. Gue tuh khawatir sama lu, gue nggak mau lu kenape-nape. Urusan lu, urusan gue juga, gue mau urusan lu kelar. Pada apek nih cucian gue. Cuaca lagi kagak bener nih. Panasnya bentaran, hujannya yang lama. Nambahin kerjaan gue aja. Apa gue taruh ke laundry aja nih cuciannya? Ah, tekor lagi gue. Laundry kan mahal. Bentar. Kenapa gue kagak bisnis laundry aja ya? Kalau musim hujan begini kan pasti untungnya lumayan. Ih, bener, gue buka bisnis laundry. Tante Della Cantik Laundry. Alamak, mantep dah. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Salam. Gua jalani. Ye, ya ampun, Babe Kisut. Ngapain sih kemari? Nah, lo lagi ngapain di dalam? Babe ke rumah gue cuma mau nanyain gue lagi ngapain. Sama aja sama Papi Jaja. Ya, beda lah, kalau Jaja kan modus. Kalau gue mah cuma mau nanyain soal kontrakan yang pernah gue omongin sama lu dulu. Udah ada yang nyewa belum kontrakan gue? Maaf ya Babe Kisut, kayaknya gue batal ngejalanin kontrakan situ. Batal, batal, batal. Terus kenapa? Ya karena aku dapat bisnis yang baru. Bisnis apaan sih lah? Ya elah macem-macem amat. Dengerin dulu nih bisnis gue. Terima cuci setrika baju. Masya Allah lah. Gue juga tahu lagi bangkrut, tapi masa iya nyuciin Rizka? Masa lu kesian amat sih lah? Ya ampun, maaf ya Babe ya. Gue juga gengsi kali ngocok-ngocok baju orang sendiri. Ini bedanya namanya laundry. Tante Della Cantik Laundry. Laundry itu apa sih lah? Bangun. Hei, bangun! Ya Tuhan. Siapa yang menyuruh kamu tidur? Tuhan, semalam kan saya habis merampok, Tuhan. Habis kerja, mestinya kan saya hari ini istirahat, Tuhan. Saya tidak menyuruh kamu untuk istirahat. Saya menyuruh kamu untuk mencari Kribo dan mengawasi dia. Tuhan, Tuhan kan bilang sama saya kemarin kalau Kribo bisa cari sendiri, bisa jalan sendiri, nggak mesti saya temenin dong, Tuhan. Dengar, Ronald, dia butuh pengawasan biar dia bekerja dengan benar. Seenaknya merintah gue. Kalau dia nggak punya kekuatan hebat, mana mau gue tunduk sama dia. Ja, berhenti. Gue turun dulu. Matiin motor, bentar gue perlu sama lu. Ada apaan sih, Be? Oh, masih babe berdua kali sama lu ya? Gue gak perlu sama lu, oh. Perlu sama bapak lu. Turun, taran. Apaan sih? Gue ini mau ke laundry, tau gak? Baju gue di rumah kagak ada kering, makanya gue mau ke laundry. Ini gue bahas soal laundry. Ada apa dengan laundry, Babe? Sedianya sekarang buka laundry. Hah? Duit dari mana dia? Pasti ini. Kalau aku dengan gue, pasti dia berayat tuyul. Babe mertua, Babe mertua kok ngomongnya mistis-mistis gitu sih? Orang tua lagi ngomong, jangan ikut campur. Ah, udah biasain lu. Udah, gua mau telat. Ini gua urusan belum kelar. Udah, jalan. Ya, udah. Ya tapi ini. Nah, coba itu nih orangnya mana? Biasanya nih yang nabrak mobilnya lalu lalang lewat sini nih. Kok belum nongol-nongol ya? Aduh. Urusan aja. Ngebuang waktu namanya nih, wasting time. Oh, Akbar. Bang Ronald ngagetin aja. Aduh. Bang, aduh, ampun bang, sakit bang, aduh. Ya Allah bang, Bang Ronald. Kagak ada puas-puasnya penyakit naik. Lo nggak mau dipukul lagi kan? Kagak lah bang, aduh. Lu denger baik-baik ya. Gara-gara lu belum nemuin mobil yang dicari, ya. Gua disuruh ngawasin lu terus. Ya elah Bang Ronald, udah tenang aja bang, tenang. Ayo pasti nyari kok. Kemarin udah ketemu tuh, iya udah ketemu. Tapi hilang lagi bang. Ayo kan susah fokus soalnya ayo sambil ngegosrek. Gua nggak akan suruh lu untuk ngojek ya. Gua suruh lu untuk cari tuh mobil. Lah, aduh, lah coba sih abang gimana sih bang? Abang salah paham nih namanya nih. Ayo kayak gitu supaya dapat duit. Kalau ayo dapat duit, nah ayo bisa beli bensin dah buat nyari tuh siapa yang nabrak. Banyak omong lo ya, hah? Lo ngerti gak sih? Gua suruh lo apa? Cari tuh mobil. Dan lo inget, gua terus awasin lo. Paham? Lo pergi sekarang. Iya. Buru. Iya bang. Matur nuwun. Gua awasin lo ya. Bang, abang kagak suka udara panas sih? Iya Bang Dede, saya nggak kuat panas. Oh, abang udah kayak pampir-pampir aja yang di film-film ah kagak demen panas. Iya Bang, soalnya saya asalnya dari daerah yang dingin banget, dari gunung. Makanya saya nggak cocok sama udara Jakarta, panas. Iya Bang, Jakarta emang panas. Apalagi zaman pilkada kayak gini. Panas banget Bang. Bisa aja Bang Dede. Yaudah Bang, ayo keliling dulu dah ye. Iya Bang, hati-hati Bang. Iya. Bang, sebenarnya saya iri sama Bang Dede. Kuat banget sama udara panas. Iya Bang, namanya di Jakarta. Badan saya aja gosong begini gara-gara udara Jakarta. Mau kagak mau dah Bang, namanya juga di Jakarta. Nyari sesuap nasi sama sebongkah berlian. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Bang Dede. Iya. Guru, kita siap latihan. Kalian semangat banget. Tumben. Kenapa ya? Ya Guru, kita mau lebih jago lagi Guru. Supaya kejadian kemarin nggak terulang lagi. Nah, setuju tuh. Kita nggak mau kalah guru sama abang seperguruan guru. Begini ya, belajar silat bukan untuk jago-jagoan ataupun keren-kerenan. Belajar silat untuk membela diri. Ingat itu ya. Maaf guru. Ya, saya maafin. Tapi ingat lagi ya, silat bukan untuk keren-kerenan ataupun jago-jagoan. Oke, kita latihan. Siap guru. Kalian pemanasan dulu, saya ngambil barang dulu ya. Siap. Siap. Ini bagaimana sih lu? Tar dulu, Pi. Main turun aja, anterin papi dulu, bagaimana sih? Tar dulu. Ini penting nih. Apaan penting, bagaimana urusannya? Ini tuh lebih penting. Ini mau ngomong dulu sebentar ya sama teman seperguruan dulu ya. Anterin papi dulu. Iya, ntar dulu, ini mau ngomong dulu bentaran. Tunggu bentar. Hei, adik-adik seperguruan. Kalian ngapain latihan di sini? Latihan lah, biar jago. Oh, siapa? Ya guru Volan lah, siapa lagi? Oh, gue ikut ya. Ayo, ikutlah. Ganti baju dulu. Oke. Ayo. Mat, Apa papi? Papi bagaimana? Ya udah papi pulang aja. Naik apaan? Naik motor bawa. Aduh, Bang, mana motor gede banget lagi dah, lu ah. Papi, lo itu harus latihan. Soalnya kalau nggak latihan nanti jagain papi siapa kayak kemarin ada rampok. Ayo. Iya, iya. Ya udah, ya. Ya udah. Oke. Ah. Jadi ya, papi. Ambil aja tuh. Iya. Kan lu tau sendiri tuh. Gua udah mikir naik kebo. Papi, Papi. Awas, Papi, minggir, minggir. Gimana sih lu?